Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d les madeleines ur nettewwa ara di lfur. Ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim. Ad teḥwiǧem daki 550 gram n biscuit, lgaṭu, ayen i wen-yehwan ad t-id-taɣem. L'essentiel 550 gram. Ad teḥwiǧem daki lkas ur yettčaččar ara uyefki. Atan twalam, kisan-agi akk tesɛam-ten deg uxxam. Wayeḍ kif kif n zzit. Ad teḥwiǧem daki 165 gram n sskeṛ, tlata tmellalin, tijɣelt n lkakaw, yakk taki tijɣelt tameqqrant, taki tijɣelt n dessert, la vanille. Tura ad zwireɣ, ad d-rẓeɣ taki, ad t-id-ẓḍeɣ arma yuɣal am lfarina. Tura atan rriɣ-t-id am uwren, ata. Ad s-d-rnuɣ lkakaw yakk la vanille. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad t-ǧǧeɣ deg idis. Sima ad d-rwiɣ timellalin-agi d wayen nniḍen. Voilà. Tura ad d-rwiɣ timellalin-agi yakk d sskeṛ s ubatteur. Atan tura ad s-d-rnuɣ ayefk, lkas-nni uyefk. Ad t-id-rwiɣ daɣen. Ad s-d-rnuɣ zzit. Akka. Atan tura ad d-smireɣ waki ɣer waki cwiṭ cwiṭ. Ad rwiɣ cwiṭ cwiṭ akka. Ayen isehlen, win ur nesɛi ara le four, la cuisinière-nni, yeshel. Yeɛni, ur yexṣer, tura lɣaci yakk mačči ur yesɛi ara wiki. Aha. Ad s-d-rnuɣ daɣen. Voilà. Tura ad d-ddmeɣ diɣ amkan miki, wiki ara ččareɣ. Ad teddmem, ad tdehnem les moules-agi. Kul yiwen ad s-txedmem akka s n tjeɣlin yeččuren, yakk ad tsadlem yakk akka. Ad tent-ččareɣ yakk akka. Atan tura, suffɣent-iyi-d daki sebɛa les madeleines ad i-d-yeffɣen. Aql-i rriɣ i tuggi ad tettawel. D afurru ad d-furren. Siragwen ad wwen. Attan taseksut-iw tameqqrant, beṣṣaḥ la tettawi, ad yi-tawi kan tlata. Ad ssewwayeɣ, mi wwant tlata akka ad rreɣ tiyaḍ, ad tent-ɣummeɣ akkaki, ad tent-ǧǧeɣ ad furrent sufella ufernu, tugi tili tettawel normal, yiwen ufernu as-calem. Atenti tura wwant, qbel ad wwent akkaki ilaq ad teskecmem le cure-dent-yaki, akka. Wamek ad twalim, alma twalam tiwwa. Bon, nekkini ṭṭfent-iyi azal n 40 minutes, ça dépend. Ça dépend, ça fait que akka tettarraḍem, ma wwant, wa xlaṣ. Tura, ad tent-id-kkseɣ. Ad tent-twalam, uqmeɣ-asent udi. Donc, iwakken ur neṭṭḍent ara. Akka. Voilà. Ad tt-kkseɣ yakk akka. Voilà. Tura ad xedmeɣ la crème ay uqmeɣ sufella les madeleines-agi. Ad teḥwiǧem daki lkas la chantilly. Ad as-ternum nnefs n lkas n waman isemmaḍen. Ata. Tura ad tt-id-ssaliɣ s batteur. Ma tettwalim akkaki, juste ilaq-as aman isemmaḍen, iḥeqqa ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ara, iwakken ad wen-tali belxef la chantilly, ilaq ad tewtem azal n 5 dqayeq, daki wteɣ-tt 2 dqayeq kan, attan twalam, mais ilaq ad as-rnuɣ iwakken ad timɣur, ad tcuf mliḥ, ad tali mliḥ mliḥ. Voilà. Attan suliɣ-tt-id tura, ad as-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n kakao. Axaṭer uqmeɣ les madeleines-agi au chocolat. Donc, ula d la crème ad tt-uqmeɣ au chocolat. La crème-agi, lkas-agi d-uqmeɣ la chantilly, uqmeɣ-d s zzyada, parce que ad d-tegri. Ma yella tebɣam sur mesure, uqmet nnefs lkas. Nnefs lkas la chantilly, ad s-ternum nnefs n nnefs n waman. Ad s-ternum yiwet n tejɣelt akka n ccukula. Nekk ad tt-uqimeɣ Maxon. Neɣ win yeksan Nutella, kif kif. Voilà. Iwakken ad d-tas lbenna, ad d-tas bnint mliḥ, la crème-agi au chocolat. Attan tuli-yi-d, tura ad tt-id-uqmeɣ di la poche à douille. Atan ččureɣ-d tura, uqmeɣ-as-d la douille-agi. Voilà. U tzemrem ad tt-teǧǧem di le moule-nni-ines kan, di taki. Ma yella tebɣam directement sufella n ta, akken i wen-ihwa. Ma yehwa-yawen ur tt-id-ttakkas ara si le moule-nni-ines, si le ramequin-agi. Voilà, ad tt-yečč bnadem kan direct à la cuillère. Voilà. Tiki d les madeleines au chocolat sans four. Ad wen-d-kkseɣ tura akkaki, ad twalim amek i d-yusa. Voilà. Ta. Avec la crème. Bnin mliḥ. Ssarameɣ ad tɛerbem la recette. Partagez-tt les amis, la famille-nwen. Abonnez s aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.